Gusenek ase bali bakurwa tambe mbabwate chi hostels chiokomenya nigo bale ase nyigitari ya ram ere ange nekigambiro kia Kisii low cost mbabwate orosagia ronde ange ne kanisa Deliverance Church imeyomo chio Kisii. Apply riba gabono ase PO Box 81-40-200 Kisii Gusii oa Kisii miase namba enotisano na ibere yemo isato marakabere ibere EYEMO enoti isano Gusii enoti isano na ibere EYEMO isano na ibere enoti marakabere ibere isano na ibere isano nemo Gusii enoti isano na ibere isano na ibere kianda enoti isano nemo inye kianda naboko balikira liuko ase email yabo info.ramcollege@gmail.com. Wima Electricals and Electronics ni wauzaji wa bidhaa za kuunganisha stima na pia bidhaa za elektroniki zinazotumia stima kama vile televisheni, hoovers, decoders, birika za kuchemshia maji, mashine za kunyoa nywele, DVD player, bulb za aina zote, power extensions, consumer units, showers, solar panels, inverters, industrial sockets, switch boxes, hookah sockets, circuit breaker, pasi, insulator, testers, meter boxes na zingine nyingi. Kwa mengi zaidi watembelee mjini Kisii katika jumba la Gusii Plaza room namba G2 au wapigie simu kwa nambari 0715009827 au 0718607462. Wima Electricals and Electronics, the best electricals in town. Ndizi TV, ubwansu bw'omuguzi. Happy Valentine's omwanchi muligereria ekerotuma etenga chitariki 14 cy'umutenyo kabere okera omwaka nigorire litko linene kegima asensengima asabanchani bagochengera litukeriga mwanchi muligereria ngo kwaligania asemesa ya mangana maya elinde ngomanye nara yabaliki baito babere bako yasangereria gora chinsemo nabo igokwene kebuna bereka gotoikira asemesa ya mangana maya nche kwerobelia boikiranu nabo igogoko yaletera mwanchi umurigerelia inyora nabo kwenda gutubwatia asinsemo chiche mitandao asinsemo ya Facebook gwetera Ndizi TV News Digital nabo igasensemeria YouTube gwetera Ndizi TV News asensemo ya website nabo watanya gwetera www.ndizitv.net ireterane FRIDAH KERUBO noliokaneke mna chibicha niliogiria gwekera sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira chinga kitoroche abegeno akurwa ase kerisia ya Catholic nigoli tkolia rero baba gwekirana ase birisia unenchereye moyo gochakia okwengata bene asili tkolina neli manyikaine buna Ash Wednesday mwancho murigereria liberera lya siasa nigoli gendete kwene kigwaime county ya Kisii magega yo gotaka kumorusia abisi omokonyi bomo governor Dr. Robert Munda asegati ya barayi babere bagwesoke bene nabo igokomochia egekorekyo mwancho murigereria ayongati yali nkwaliganete asomogorobolero toskato nyegerangwira nanda segekeke KERUBO elinde ngomanya mange asenchira yobwagale.
mwanchi murigereria ngokwarigani bene ilinde tobe togosanga asobwamo gochaka bono iga goika omwelio Olio kweneke mna asensemo yebimanyirerio bebere bikogoikera bene nigakorukwanere LYDIA MOSE kwenye chaka AMAYIA yebire bigani gotoko chaka korwa soro gongorwa Gusii asengo kumanya buna abegenwa bekanisa yege Katoliki nigo bachakire bene amagoro yo kwengata aseli tkolia rero baba goikerana asebirisia nabo igogo soma emisa ya Jumatano yelibu asekelisia kia Nyabururu nigo Father Pangras Juma abakawekerana sinseme chona bayigo sanga nabegenwa ase ababolia kweneke bunango sira bali batali kwenyara bayigo asense moyo mokonyi bumugambi ase sublocation ya Iranda Charles Nyauso nigo abagakobolia abantu bayeneke bunababere bakwangama ebe byabo na kweneke bunango korabale AMAYIA chinga kichonsi mulikito daipo na sanya na roboti rwa senchera yobwagari Lituko linene ligochengerwa ensengima limanyekanete buna Ash Wednesday anene guchesa babwatani be kanisa yege Katoliki omusasiroti Pancras Juma ni ganyara korai misenchenu imeyekelisia igetagatibu kia Nyabururu twachiramo asengencho yogo chaka organo ru kwengata rwama tukemano rusio aseko ko zagoitamo namangana ana kubwatikana korno bwatikana ninga kiega yo kwengata itangani ninga to kwengata okweri na birebi ya sengencho bwanya sai kabirenga ki yogo sababa kon na koro wa tobia na ko abantu bakoernya kwengata waito to abandiri baga to bigeri to kwengata ase sabari ya chaka ase gakia matuke merongene yo kwengata kurwa bono elio kwenyora ebimanyerero ao ne chingendo chingi ya cha Yesu Kristo nigo kogotwenyoria chinchera chiokomenya amona baminto ase igo tokubole abantu bonsi tobe engakiga ematuke merongene okunyere metesoro ya Yesu Kristo mtuke merongene na kunyora emingaki ya Israeli batarita seroro goteba en moyo goyoiga no boro subaye ze billion takatifu na indi twento achiramo kirenga kikunyora singinjo kusabirana abande kobana abande na kobaene kobodie nema asugma bwabonsi nonyena bachinga kiechiga boigo ni gabolia abantu gotwara omorembe asebire biga byogo sabirana ya sobo amatobya kati abande toba nomorembe asire walituri ya Kenya na kima toba nenchinga ki chogo sabutambe no sabu tusabere nsete ya Kenya ento banyene twisabere ngasato sini litukase lituko omokonyi bw'omugambi omonene bwe sublocation ya Iranda Charles Nyauso uyuwe nyara waikirana asamasabaywe nigo aboliri abantu bonsi gonjororia gurwase chimbwa chiabo chimbe na gokora AMAYIA na biri bindi konya gokora bitali bironge korokendo konya gokora no era konyora okupungusera anke esingenje abantu bande nanje bana gusabanga abantu baminde ngakiega yo kwengata tosaba omorembe ese county ito ase country ito ya Kenya togende kubwatirana na kubwa monenga kiringa kitokwende kwirigorira gwechungusa twachire bogeka tosaba amabere nyasatu abere lire gatonyara konyoro bugimo bulia toganiri gutwara iterune sokora tomorembe akura no morembe ase gati ito Ginko ripoteria Ndizi TV kurwa se kanisa yege Katoliki ya Nyabururu iyo kutoka imejebunge ya Kitutu Chache South elietaria Nendipon asanya Mbiamono sana mulikito
Sanya asogotwariganiria oroboti oro asenchera yobwagare gotigana nayo na gusika mutu asoroboti ronde ni gongo kumenya buna nenchera ya moyo kwirania okoboko ase binyoro nigo omo MCA korwa ase wodi ya Masige East Michael Mutume abwaterana ne kyombegia Dentist for Africa litkolia rero asibaba bakobwaterana elinde koene kebuna nkuro bale omorobeli obokolingolia na boigo koena na obobwene wabusa asensemo ya maino okwana abamenyi benseme yo nigo bagokeire obokoreri ibwaye omo MCO yo naboigo kumugania kogendera no moyoyo asensemo ya ye Mutume nigo ainekebuna eyo nenchereyemo yo gosanga litukeligalia rero ase abakenya bonsi bagendete gosanga litukolia abanchani babo mulikeito amisi Josephat Namange Umubaro omonge wabamenyi korwa se wodi ya Masige East nigonyara kobo weso kia goika senyagitari ya kiobegi asomorobeli bokolingorigwa kubwenigwa na kurusigwa maino uyunyara kobo kwariganigwa amona abisi yo mwemsewe wodi eyo Michael Mutume naboigo ekiombegi ya Dentist for Africa ase omweshimigwa Mutume masase asega asiagendere tokorere ngiya nga niko narude nyamacha ari asatambe sana sengito ya maino na chirega iga na no ndira abana barorombu yabare mbu yabangete merobeli mbiyere na gokigusana yongo wakerumu ngambye itumasase Mutume ngambi yamono na ndembi yamono ekiara nagendere tokotororera mabira kirengaki na ndera undiri na tokonyete na ndibono tokonyire nje ngumusabira ngagendere gokora iga Nyasaye agenderere kumusesenia ekiagero yo koruga koegwa munabona agenderere takotona Nyasaye gakoenderera kumumentera abantu barwarite binyoroga amaino tokoenda buzungu twagenda bizumu kwatorete ira banyagitari yange gaiga bagende tokotokonya amaino ende usabira amayanga mbu yamono ende tata sinyencho ende tokotorete banyagitari yanga bagokwana amona Ndizi TV nigo egatia bali banyarako bagoikirana asumurubeli yo banyarako bakogokera na kumuboria omwe MC anyarako bagakogendra na koenekia muno nyarako bagakwarigania abanyagitari abarachiko bakobaligiria maiso nonye na mauga bachire gotokonya tuachande gire jinga gichinyinge na maino ngo tuati ari bororo nande noroche chipamiri chinyinge ntubwati chibesa tokwana nyagitari chikokonywa maino kubwa mono ntegete gotebanga maruri na mange ari mibere y'abantu abantu buna mauga gwati abantu emebere igwe bintu bitagonya gotoka raisi utakere nyani biyanyarikana na birobyo oteme nyakia abanyagitari bagocha bachekia abantu nyakia mauga bagendeta maiso ngitandara abantu sana naro bachicha bararwa bintu munebyo ukwana gwetera asenchira yesime nigo omwe msewe wodi Michael Mutume agokeire ekitambukiro ky'umubaro omonge wesokia sensame yo na kurieira ngana chiko bagagusira abamenyi be wodi ya banyarako bakwegendereria anene ase sector bochenu baigo abanyagitari abaiga botambe nkubalina ababook naligi bonke na facilitate kwa niaba y'abantu bane abungangite ba Masige East igo lera abantu bacha na irwe report ebarwali abantu 179 nabo barusigwa maino abande barwaliwa abande batomwa gochibosongo bachikorwali guzaidi batagete barwali gumonake goetania nebifa biri byarenge asenyagitari omunyagitari anakorwa sekiombegi Dentist for Africa nigo agokera omubaro nyarako bwesokia asateba nigo bairali bagerio ilio koenana obosemia ao igoro yobochenu bwa maino. And we're here today to help people that cannot come for treatment because they can't afford it or they can't take transportation. So we're trying to help these people do extractions or let them come to the hospital to do cleanings and fillings. So I think it's not only a matter to treat the people but also to explain how cleaning works and to give them some instruments and tell them how they can do it at home. Echinga ki echecho nigo Michael Mutume atebire ekirenga ekenene gyokoreta omurubiri yo no kweneke ngonyale ko bakorokyo bwanchani uchiase abakichikura be wodi yaye anene lituko buneli lya rero lya Valentine.
sisters bane mwensi abanna sabake monoli tukeli ya Valentine Day goseria bali banchaine goseria obwanchani asobwanchani obonene nekiagareta ngareta abanyagitari abwase ward yane amonase kyobegi linegera abantu baito banyora uburwaria n'ubugwenia bwabosa. Kuripotera gataseni kia Ndizi TV kurua enyagitari ya kyobegi gutuka ime ward ya Masige East ime county ya Kisii literane Josephat Hamisi. Mbia mano sana umulikeito Hamisi Josephat asoko twaliganiria orobotiro otikana nayo nagosika mutu asorobotiro nde ni gongo kumanyabuna magega yo goicheria chifom chechi basari ni goli tukolia lero abamenyi bebunge ya Nyaribari chache baba bakoirania chifom echo elinde babe bachikonyora chibesa chechi basari munenchera EYEMO yo gosira sector yechisemi okwana kurwa ase ABC ya CDF ase umubu bunge wenseme yoza Hirchanda ni gomo tenelio monene Evans Makoli abolia abaiboli kwaeneke bunango bwati abale amachiko aseboigo aeneke bunakera oyomo uyobetega kwelikya nachikwenyorera chibese cyo naboigo kwaeneke buna aborokiwa ngwenyorera bali chisemi bwikirano muliketo Miled Momanyi na mange abamenyi bebunge ya Nyaribari chache ni gobesokia ansobonge eliokorwa chifom chechi basari echubairete eliogoichoria mutuyogo chia konyora chibesa chechi basari asabana babo bunenchera EYEMO yogo sira chisemi asebono omotinelia teba wetera abisyo mubunge wenseme yoza Hirchanda mbachikwenekia obwasyo kumbo chikoba o kutwale kusangela chi forms abana bali bayichoiri beji secondary schools chonspi 8 ebe school were isko ya Nyaribari ebe boarding around yeganto bwata chibeza chisaine abana bonzi bakonyora komuranje abantu bonzi pi go no twale ngali ya sakol kumenyingwa twabere to kusangela chi form eziri to cha lero abante barabange twagokire sana nk'abantu baito bakira sobonge na ende mbiyamo no mugambi to musikeza Hirchanda asenge njokolete program ya secondary abana bange mbanyole obokonye ende bune constituency we are determined to make sure nga abana bonzi banyolire chipasali elinde chisemi chibe buya Nyaribari chache nigo bateba nigo balenta omuruburiyo anye asabamenyi eligo ikera omumenyi bwenseme yo nabo igo kwenekia kera oyo mongo ikeraniale bintu biribiganiye asogo ichoria chifomu echo chifomu echi igotolega go chirisibele se binyoro ime elinde neli abantu batatamere yo tutagete kero monto asakonyara goikia form asa abantu batari gotumeka chi transport batari gotumeka chi wesi nyinge goikia form office at the same time igotolega koligerelinga abaiboli babegete bintu biribitakeira chi form mbi basa komis asenge njo last time abaiboli baitomba mise tichibesa asogo tabeke binte bike une admission letter une bibande bya abaiboli una birth certificate asenge je binte byo na bibigo toga iditwamanya ene chekekero tokolika mwana fosi kitokolikera na henenga itokolika gochi igonga tutagete washo abaiboli baito around ye chibesa nchiro mweshimana nawe chisaine abana fosi bonsi pi bali ba qualified nkwego bali chibesa nigo bagokera omuruburiyo asebo igobaganya omubunge gocha kunyora kera omorokigwa bakabalia bara ase skuru ye boarding chipasari echi mbuye kisaisie kekendereta ne chiraini mbuya tokendereta gupanga kiro muntu nerenya kubwati ndochina abantu eraindi yo mweshimiwa mbuya bangete bintu byaye mbiya ngosaba omweshimiwa Hirchanda I consider every voters umwagerete kura Nyaribari chache anyole parcel. Most those people are the orphans and the vulnerable, and we have those people that are kwenyara. Please, aso kuancha kwaye aligelio Nyaribari Mokeira nelio mwesimiwa Hirchanda asenge ncho mwako lingwa totumete buna bamenyi abande buna abana baitu bare body mbuyamo nande mbuyamo nesenge njwa to inyoire agitoko saba ogendere igabutambe nanda eno muyabutambe umwesimiwa Hirchanda na eta abana beji day school agatotika nabono round etatu eba maega abana beji board ni nduto bwate getirege kong kwakero mwesimiwa Hirchanda ngambi yamo nasoko tonyora gatwachi pasari egara abana bagenderera masomo mutu mbi yamo no mweshimiwa soya aso kanyako tacho bonyange bosoboka soko twachi pasari emiro dolari kwa sababu mweshimiwa tabaisa kwa toferi bune round area tofereti aka day scholars boka akatika borders kulipotalia egetaseni kia Ndizi TV ile taliane Mildred Momanyi.
Mbiamono sana murikito Mildred Mamanyi ase orobotiro. Kwa genderelia orobotiro lingete chisemi nigongo kumenya buna abarai nigo bagendete gwesokia imeyorogongorwa Gusii elinde kweneke buna chisemi ngokina chirego cha ase ebirengo binde. Litkolia lero nigo omowakili Cliff Ombeta abagakorwa obokonyi gochia ase skuru yoboroso ya Nyang'iti yogotoka imeye wodi ya Bomorinda. Okwana kora sinseme choni gobo igo abolia abarayibande kweneke buna ngosira bale chiskuru echichibwate obolemerwa animono ase obwaga chibwe birasi chingaki abaga kweneke buna omubaro obwaborokigwa nigo ogendete comment kana kiralitko Mulikito Vincent Onyancha namange Gokwana kurase wodi ya Mulenda ime ye bunge ya bonchari ya kaunti ya Kisii nigo Cliff Ombeta tebirebuna nagendrete kurobo konyi gucheche skuru chiristari kuinyara unenchire EYEMO yo kunyara kwereni yokoboko gochiase ekinyoro abantu bali bonse bakorode kunono kwa rueta gaiga kwa chire sikari wasomere sikari nende wasomere gaiga wasomere sikari kwa bero muntu bana naberega nko expect bari na koira oirane obakonye na barabo usemba imoke ndoko baruskorunse ochigo igo ekere bante biri inchuo tokonye na indi ndoche mbari kwenyara usemba bwate challenges mbabwate problems anjiri goitsana tinkoira na kagaiga nigo boigamentire buna na chikubwatira namo nabwatani eriko nyara koene kibuna ngokinya bali na gusira mangana ngichisemi ase chiskuru chianka bwate problem ne challenge necho nesarigete ende ne cracketi na ende mba njisa ini ngararende nimbeka kamo ibere Woberega batatu iga tonya komentrani ne birasi toche korora ngaki mangana chakoba tutoriyo mobunge atamente birasi abatukura nankaiga ndigia abantu babere batatu torore bosenga korora ne birasi toche kobeka na into iga iganka ndochi konya kokanya tuganye mpaka dire Voigo kubwatikana no kina kumubaro asabaro kiwa imeche skuru ni okwerero kubara kwebinto igenta tebiro na kabwente koligererwa sobo ime na konyara kone kibuna ebinto byengencho kubwato kubire na gotoka cheskuru engana abodri ababunge na boigo na abwatani bonse bechisemi kone kibuna nkonye murekera bare asobo ime challenges chachire abana comment kabare abana kerba metakire abali mu comment kabare ekerba metakire nininko chicho chibabu chi water se birasi chi blackboard bitabu kerento wika challenge sebo tiga entu abanyene enke we take up that challenge to chake thank you bali bande bawo cha kotoretera kende na bande toretera baadaye ndosugetia tu Gatija baibuli kurwase skuru ya Nyang'iti nigo boigoba moiro koboko na komotebuna gendrego sire chiskuru chanka ase batebiruna mbachi kubwatirana sobwamo ase karango kikonyara gokinia chisemi ora toirana maega konya soko nyara thank you umweshimiwa nyatara konya soko nyara igasi ya untoje tambwete na ndegenderera thank you very much currently onye krase plan ntoanjira ite bache banyarosi nerebe Torocha buto achakiri gamana yego chatokonya ndogo suka nigo chinga kechi boy go kobori go kwarro cha sokrose wechi bara sensemeyo engana Cliff ateberuna na chikobori abarai bari batenete nsemeyo ko ene kibuna chibara korosi wachire long sana ngecho eto tenga nkuchiko cha kero January this year twayika nyiba twakanyoire nchira nero atokonye kero kendo nyi push usinegendre koranchika please tianda chakega na tebete maite ucha gutware parero sibu umuntu atike maybe sobo ose asaruete gosengi maite teri priority asare ase intutura any priority asare igonda nyare go push mbabori maite we koende kwa kamarunzo matenga kia to konye go turu ko babete just a request doko ba request na tubikaga threat ga kego no maite threat nero ngo konye na ko matenga kia utato bekiretie parebe buya ngurango cha kwirana ole thank you very much Reporter ya Ndizi TV kurense moja Mulenda imeye bunge ya bonchari ya kaunti ya Kisii reterana nchenkoro kwa Vincent Onyancha
Mbiamono sana umurikito Vincent Onyancha asogotwariganiria orobotyo abagende boda boda korwa ase stage ya Virongo Mutrumesi nigo babeire bagwesoke bene nabo igo kwemurunganiria kobwatkana no bokoleri obobe ase paleyo osangane getasini kya Ndizi nigo omo korwa ase wodi ya Gachuba Sinyo nabo igo omobunge korwa asensemo ya kitu masaba livumbane kwene kebunanko bwatera nabale nabo igo korosia pareyo elinde korobya obosombi ase chinsemecho muliketo Polycarp Okara norobotyoro abago kwana na Ndizi TV gati abagendi ababeche pikipiki niko bagendera ko bakwimurunganiria anene kibara chimbe echo chire asorogongoriga Meye wadi yiga ya Gachuba yego toke meye bunge yiga ya Gitutu Masaba. Kwa ndo mwesimi wito Cliff Gezawena engoko. Omwesimi watu ombire meno esedi ya Mutrumesi. Na botoro chama gendro kwa jinse mochinde. Lakini seito ga igo goto ombe tipi. Kurtwa kwa eto bogambi ntwanya bakorora. Abo wetansa story lakini nano kobeke break kwa aba na boda boda babo bali wakirite kura. Tobo atigente egyo. Twari kwa sababu mwezi miwa na muraitu wa chorete ocho to kuanire otoro sirie pa ya ko Mutrumesi ebo ateria memba ebo ate magomba erami endete ko rosigo pate wa abantu baito abana boda mara boda baito bachandike ko ba ko chipiki chiabo ko ba boka mambi mara ko ba ko na nyumba ko ba ibiru ko nyuyoka no yeno wesi ko ba sinyo wesi bia asenge nje palere mbe tora to bekera moromu Igoto promise tinga no to bekira muyembia lakini ngwaro jendo to ngurire para otoro serio to itere bitonge bya to chandire egara to kanyire de project ya oyelami niko bamuganirie omu MCA kurwase ewadi yiga umuske Henry Obwaya kwani kibunango bwatara na baramu no mujumbe kurwase nseme chiga ele koroisha kibara igedukira tukunyara kabage ko barorobelia abosombi bwabo no musimo ko rugisairo okoranga chipara kwa rosri chise mochindi lakini abagachuba mbako wasere to korora Yamachu chine pare ko Gachuba ya soka no mata se ko bikonse ne ko ego jagoja ne ya Mutrumesi stage otrumboka kogenda lia mamba kogenda magomba tabadari chibara chire chao chikolengete chire Gachuba chieterio bokombe ikoko beketa ya toeta mali baime ko soko lemegetie pare ko chionererie mwesime watema ko inyora chiparaye nyina boni go bahereire njira bagende ko bagocandika samatuka magiga asibono baganire abaraya bo koikirania chira chiri barite chinga kiche campaign para nere ya kurubirongo ya tira mostarendo gotira ya chikobwata ochinyari yacho eyu erengete engoko pare ya beirembe ebitongo tongo mbiro kero to kwiro mosibati no nyan mama no yo chikogongia ora nyore ngo byarire njira taraika sasa arogoika igobono omweshimiwe ngoko tafadhali nyumotarare mebe ebitebu no yomenta kwanire ngokora ageri ngo chinsema ngo chechi para ora arosie kwende kwanse para na nene mono oteme sana otu agachere biba kwerende ibanda asenge nchongo chipiki cheto to niko chiko itwe kwerende nini omomo baso gabono ego chinsema echo origeri sana asenseme nyende niko bamuganire murayo munene bwensomoske William Samuel Ruto kwene kibunango kya nyale ligoli lya mabuta eriko baorora bali obogema anene chinga kechigo bogema bogende toko konga imejense jiga ya Kenya ugachoka rusiringi sano bono lisu ali aneneli o komenta tati kwa rusi sano tafadhali tuangalie sisi kwa watu wa chini tuone hata sisi kama tutaweza pata hata chakula tupeleke watoto nyumbani maisha imeenda juu sukari tulikuwa tunanunua shilingi 120 kwa kilo moja saa hii sukari ni shilingi 200 tafadhali tunaomba kama sisi watu wa chini rais wetu tafadhali jaribu sana turudishie hiyo vitu chini si pia tupate chakula cha kupeleka nyumbani na watoto wetu waendelee kusoma kwa shule ginko reporter getaseni kya ubwanjete kya Ndizi TV inche gonkoro ko Polycarp Okara Mbiamono sana umuriketo Polycarp Okara kulende ko ikiraga abo mwanchi umurigereria na mange na kwariganetie kulende ayoma na mange ninchiko yaletera kichirarage chinsa isato abakwenda kutubwatia sinsemo chiche mitandao sensemo ya Facebook wetera Ndizi TV News Digital nabaga sensemo ya YouTube wetera Ndizi TV News asensemo ya website na watunya wetera www
.ndizitv.net magach kamera sokwane kibuna ebichana boigelio giria gwikira sole asenchira ya bene nere Petra Mokeira sinse moche biorkelio tobe tukubwatanere LYDIA MOSE na incheria ne FRIDAH KERUBO twara oburigeria borobia. Ndizi TV, ubwansu bw'omu Gusii.